Valoración de simetría facial en nuestro paciente. Como primer paso observaremos la simetría facial de nuestro paciente, le pediremos que incline la cabeza hacia atrás y desde ella podemos ver su simetría, que es totalmente normal. En estas fotografías observaremos su línea media del trago hacia la punta de la nariz y sus 3 tercios faciales. Valoración de ganglios linfáticos. Por consiguiente vamos a evaluar los ganglios de nuestro paciente: preauriculares, retroauriculares, occipitales. Preguntamos si nuestro paciente tiene alguna molestia, pasamos al ganglio tonsilar, al ganglio submaxilar, al ganglio submentoniano. Vamos a girar a nuestro paciente, en donde observaremos la cadena cervical profunda y la superficial. Entonces vamos a examinar la profunda y la superficial de nuestro paciente. Para evaluar el ganglio supraclavicular, vamos a pedir a nuestro paciente que eleve sus hombros y vamos a tocar sobre la clavícula. Valoración de músculos en la ATM. Para examinar los músculos de nuestro paciente, vamos a pedirle que abra la boca y vamos a presionar de lado a lado para diagnosticar el temporal. Ahora vamos por el macetero, pedimos que muerda fuerte y vamos a examinar o tocar tipo pellizcar para ver si tiene alguna molestia o puntos de gatillo ahí. Mi paciente me estaba indicando que ahí tenía un dolor sumamente ligero. Ahora vamos a inclinar a nuestro paciente para observar su músculo esternocleidomastoideo. Este desempeña un papel muy importante en la fusión de la articulación temporomandibular debido a la influencia en la postura de movimientos de cabeza y cuello. Apertura de boca en ATM. En nuestra valoración tenemos la apertura de boca. Es un movimiento esencial que se realiza gracias a la acción de la articulación temporomandibular de varios músculos, macetero, temporal, pterigoides, entre otros. Varía entre las personas, pero existe un valor estándar, que sería de 4 dedos y estaría perfecto en nuestro paciente evaluado. Aquí podemos observar con más claridad que nuestro paciente tiene 4.5 y está en perfecto estado. Movimientos de lateralidad en el ATM. Consiste en que la mandíbula se desplace hacia un lado, mientras la otra articulación realiza movimientos opuestos para facilitar el desplazamiento. Podemos observar lateralidad hacia la derecha. La cabeza del cóndilo derecho realiza un movimiento de rotación en su lugar. El cóndilo izquierdo realiza un movimiento de traslación hacia adelante, abajo y hacia la línea media. Lateralidad hacia la izquierda, la cabeza del cóndilo izquierdo rota, el cóndilo derecho se traslada hacia adelante, abajo y hacia la línea media.